Hola amigos de YouTube, espero que anden muy bien. Hoy les voy a mostrar esta belleza que yo misma hice con mis propias manos. Entonces, si quieren que les muestre el procedimiento, ya le dije en un video en mi página y hasta les mostré cómo se juega los 99 noches en el bosque. Puedes hacer más de 99 noches en el bosque, 1000, 200, lo que tú quieras y cuando sobrevive. Si quieren que les muestre cómo hago esto, denle like, apóyenme dándole un like y comenten cuántos días han sobrevivido. Todo lo hice con mis propias manos y esto ya lo mostré en mi página, que aquí se lo voy a dejar. Es un video largo, obviamente. Entonces, si quieren que hable más de otros juegos, tipo juego de Roblox, el juego que sea, no importa, yo lo muestro, hasta lo voy a hacer. Entonces, como propias manos, me apoyarían dándome un like y comentando todo lo que yo les pregunté en el video anterior, en el video que acabé de hacer, por favor. Bye.